So pang ulam guys, ayan, gagawa tayo ng sauce sa paborito ng Ethan guys. May request ni Mami guys. Hallelujah. Lagyan na rin natin ng coriander. Pampabango, pampalasa guys. Tiwar-tiwarin na natin guys. Lagyan na natin ng tubig guys. Majigin na naman natin guys. Plus paminta guys. Konting toyo lang guys. Sesame oil guys. Lagyan natin sesame oil. Asukal guys. Huwag kakalimutan. Halu-haluin natin guys. Lagyan na natin ng bok choy guys. Bok choy. Yan. Optional lang yan. Bok choy. Okay guys. Lilipat na natin ang bok choy. Bok choy. The best. Bubuhos na natin ang sauce guys. Ayan na. Ayan. Favorite. The favorite. Ayan. Daming sauce. Nihigop-nihitan yan eh. Yan na yung pampakulay guys sa pagkain. Para ganahan ka. Plus lemon. Ayan. Okay na yan guys.